Men bellesem, bu bir endi bir adet oldı, plan B, plan V, plan C. Bizim bir planımız bar. Birinciden, biz ebette devletke, devletniñ başlıqlarınen körüşip, laf etip, bu Qırım meselesi olsun ya da Ukraina nasıl da Qırımın Ukrainadan ayrı baqma mülkün, mülkün degil ve vaziyet mında da böyle qolay degil, bu siyasiy durum. Amma biz er zaman aytırdıq, biz azırmız, bizden yahşı bilgen Qırımın yoq ve Qırımın qaytaracaq aslı da bazası bu qırımtatarlar olacaq. Bunıñ içün biz azırmız işbirlik alıp barmağa ve bizim tekliflerimiz ya da bizim bu meselede körgen, añlağan işte yollarnı biz azırmız sizlernen baqmağa. Amma öyle bir düşünmesinler, eger de bir insan prezident olsun, istemese baqma bu añlaşma ya da baqma, o, doğrusını aytqanda, onıñ probleması olacaq, bizim degil. Ne içün degende, men çoq yürem Ukraina boyunca ve mındaki cemaat qırımtatarların, qırımtatarlarğa çoq ürmeti bar ve Qırımıñ qaytarmasına pek ciddiy baqaylar ve azırler endi soñki yılları Qırımçün öyle küreş alıp barma, misal, bu Donbass regionında alıp barğan, alıp bar, olar nasıl alıp baralar. Yani arbiy areketler. Ebet, ebet. Bunıñ içün meni böyle bir. Men, misal, asıl da, nedir ya şu uverennıy demek? Eminim. E, eminim. Men eminim ki, biz bir olarğa baqmay, esaslanacamız özümizniñ küreşimize bu sağlam bölügine, Ukrainanıñ sağlam bölügine, siyasetlerine, cemaatına. Onıñ içün körüşüv. Biz bekleyik akimiyetten, prezidentten, amma quru işte oturıp da beklemeye, bizim çağıracaqlarım, biznen laf eteceklerimiz, bizde pozitsiya başqa.